Ngikhathele ukuphilela abantu kuleli zwe, ngikhathele ukuphilela ukuthi abantu bazothini. Ngikhathele ukuphilela abantu kuleli zwe, ngikhathele ukuphilela ukuthi abantu bazothini. Makudanjayive kusephumila, omina ngizojayiva, omina ngizojayiva. Makudandawe ngize ngilale khona, umina ngizodawa, umina ngizodawa. Sanibonani, sanibonani ngezindawo ngezindawo ngokuhlukana kwazo la enikhona bafowethu, nibingelelwa inkunzi yehlathi, umculi kaMaskandi bafowethu. Bengithi nje ngidlulise nje okuncane ngomhla ka-27 December bafowethu, asihlangane esikhoveni endaweni yasesigodini bafowethu, la kuzophelele khona uMaskandi, zibe ziwushaya bafowethu. Ngisacela abantu bonke nje bephelele laphana, useshayela icilo ngomazenge, thatha ushathaphu wena.